Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен спорт фестивалӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан нумай ҫынна пухрӗ. Сакӑртӑваттӑмӗш хут иртекен эстафетӑна вунтӑватӑ комплект выляттарчӗҫ. «Советская Чувашия» хаҫат парнисемшӗн пӗрремӗш хут 1932 ҫулта чупнӑ. Ун чухне старта 38 спортсмен тӑнӑ. 2004 ҫултан пуҫласа ӑна СССР летчик-космонавтне Совет Союзӗн Геройӗн ятне икӗ хутчен тивӗҫнӗ Андрей Николаева халалласа йӗркелеҫҫӗ. Урамра ӑмӑр ҫанталӑк пулсан та Олимпийский стадион чупӑва хутшӑнакансене ӑшшӑн кӗтсе илчӗ. Ватти-вӗтти, тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекенсем, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем эстафетӑна пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пуҫлӑхсем те ӗҫ тумӗ вырӑнне спорт форми тӑхӑнчӗҫ ҫак кун. Кӑҫалхи эстафета ҫӗнӗлӗхсемсӗр мар. Вӑл Донбасран куҫса килнисемшӗн те асра юлӗ. Мариупольти Елена Александрова, Галина Викентьева, Наталья тата Владимир Качан чупу пуҫланас умӗн Раҫҫей гражданинӗ пулса тӑчӗҫ, паспорт илчӗҫ. Донбасран килнӗ ҫынсене паспорт та патӑмӑр, капелла та хӑйсен юррисемпе кӗтсе илчӗ. Тата пирӗн Чӑваш Республикинчи обществӑлла организацисем, хӗрарӑмсен обществӑлла организаци, Чӑваш Республикин ашшӗсен организаци пӗрле интереслӗ флешмоб ирттерсе Донбасран килнӗ ҫынсене эстафетӑна ӑсатрӗҫ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗхсем кӗртни пирӗн паллах пурнӑҫа ҫакӑн пек сӑранӗсене хитрелетет, пуянлатать тата нумай ҫынна ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулма хавхалантарса тӑрать тесе шутлатӑп эп. Тепӗр кӗтменлӗх те пулчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗренекен Лев Вапиловӑн ӗмӗтне пурнӑҫларӗ, велосипед парнелерӗ. Ҫак ырӑ ӗҫе йӑлана кӗртсе ярасшӑн. Эстафетӑра кашни ҫул пӗрер ҫынна велосипед парнелеме йышӑнчӗҫ пуҫлӑхсем. Чупӑва патшалӑх органӗсенче ӗҫлекенсем, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, муниципалитет ертӳҫисем пуҫларӗҫ. Ҫак уяв питӗ пысӑк пӗрлешӗшлӗ. Ҫак уява пӗтӗм министерствӑсем, пӗтӗм районсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑнах та Советская Чувашия эстафета пире пурне те пӗрлештерет. Канмалли куна пӑхмасӑр эпир тулли кӑмӑлпа пӗтӗм коллективсемпе савӑнӑҫлӑн ҫак мероприятие хутшӑнтӑмӑр. Кун хыҫҫӑн тӗрлӗ профессире тӑрӑшакансем старта тӑчӗҫ. Пурте 100 метрта пысӑк кӑтартупа чупса тухасшӑн пулчӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ушкӑнӗ старта тухнине нумайӑшӗ уйрӑмах тимлӗн сӑнарӗ. Микрофон тытакансемпе калем ӑстисем чупаяҫҫӗ-и-ха? Наци телерадиокомпанийӗ эстафетӑна ҫулсерен команда тӑратать. Эллада Данилова йывӑрлӑха хӑй ҫине илсе старта пӗрремӗш тӑчӗ. Эстафета патаккине унран илсен Александр Вожаков хыҫран хӑвалакана тата та аякра хӑварчӗ. Юлия Адюкова чупӑвне ӗҫтешсем ракета хӑвӑртлӑхӗпе хакларӗҫ. Сергей Галаган вара финиша чи малтан ҫитрӗ. Кубок каллех наци телерадиокомпанийӗнче юлчӗ. Чупнӑ хыҫҫӑн эпир хамӑра лайӑхах туятпӑр, мӗншӗн тесен эпир пӗр-пӗрне кашни тапхӑрта хавхалантарса пытӑмӑр. Куртӑм та, Эллада малта пырать, эпӗ те хӑвӑртрах кӑшкӑратӑп, Эллада маларах, вӑйлӑрах, вӑйлӑрах тесе. Вӑл та пӗрремӗш илсе килчӗ пире, эпир ҫавӑн пекех пӗрремӗш финишра пултӑмӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн Ушкӑн питӗ туслӑ. Ӗҫре те эпир хастар, спортра та ҫавӑн пекех хастар. Ҫак старта тухиччен разминка тума тухрӑмӑр пурте пӗрле, командӑпа пӗрле. Ӑшӑнса ҫитсе стартра пӗрремӗш ҫӗнтерме пултартӑмӑр. Такӑнса ӳкни, эстафета патаккине тыттарса ӗлкӗреймесӗр ӳкерни темӗн те пулчӗ ӑмӑрту вӑхӑтӗнче. Кӑҫал чупӑва 111 команда хутшӑнчӗ, ҫиччӗре яхӑн ҫын старта тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.